しい場所に行きたいってことで奥秩父を目指します。本日は久しぶりに入川夕暮れキャンプ場です。アクセス国道140号秩父大川の狩坂トンネル方面です。買い物は秩父市街地で済ませましょう。今回はラコマート荒川店で済ませました。現地販売受付にて簡単な雑貨食料薪自販機があります。また通常の洗剤が使用できませんので専用の洗剤が売られています。風呂シャワー室があるようですが借りたことありません。受付時に確認してみてください。また少し離れていますが道の駅大滝温泉があります。サイトバンガローオートサイト河原サイトがあります。河原サイトに車の横付けができないので荷運びが少し大変そう。オートサイトは林間サイトになります。地面は少し硬いところがあるのでペグは丈夫なものを用意した方が良いでしょう。またこの時期は少し虫が多めです。トイレオートサイト近くに男女別トイレがあります。河原サイトからだと少し遠く感じる人もいるかもしれません。また洗い場もトイレ近くにあります。客層撮影時はファミグルが何組かいらっしゃいました。ファミリーグループと対応してくれそうですが雰囲気としては静かにソロで楽しみたいキャンプ場です。夜間場内に照明はありますが段差のある場所もありますので手持ちライトが必要です。撮影時は私たちの他に何組か利用がありましたが夜間は静かでした。気温最高気温25度最低気温17度久しぶりにエアコンなしで就寝できました。そんなザ・奥秩父な夕暮れキャンプ場を楽しんでいきますよ。到着。設営Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are 17. But I don't know what to do, staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some, they are certain of what awaits them when it all ends. But I don't know what will happen to me. Will I be remembered in this end?
in the wind, or the talk of the town that we are living in. Well, I don't know, how could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed away like lines in the sand? Some people that put their faith into someone who's half their age, reading from a torn out page from a book filled with lies. But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a sign. Someday are certain of what awaits them when it all ends, but I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know. No, I don't know. How could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed away like lines in the sand? Happen to me? Will I be remembered in this century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in? I don't know what will happen to me. Will I be remembered in this century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know. How could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed away just like lines in the sand? ひろしです。野原の方ですが。城内散策。オイルランタンに揺れランタンウェットティッシュは持ったかいガイドロープにカトラリーカセットこの西日間夏には蚊取り線香クーラーボックスは積んだかいキャンプマットにグランドシートコットと着替えを忘れずに製剤にシャンプーシェレットシェラカ隅に住み越す方は充電忘れずに焚き木台とテーブルチェアテントとタップは絶対だハンモックにハンギングチェーン刻ん総合はファーストエイド火ばさみ皮膚希望夏でもほぼ100ペグを持ったらペグハンマー巻きうんちで買えるメスティーにマグカップモバイルバッテリーは充電ランタンハンガー緊急所にはラジオがないと明日のメニューは決めたかい充電は済んでるかいもう一度持ち物を確認してさあ出かけよう本日のキャンプ地はここだ。
始めていきます。本日の相棒は泡盛瑞泉です。知り合いに泡盛が好きなやつがいて、昔はちょくちょく飲んでいたのですが、久しぶりに泡盛をいただきました。口に含むと割と早めに香りとコクが広がりますね。この辺りがもしかしたら好みを分けるかもしれません。本日はロックでいただきます。Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on.
This is my secret base。 ここが私の秘密基地。 When I dance around, I can't help but feeling 皆さんにも教えたいような、教えたくないような、そういう場所がありますか？ forever. I'm loving this moment. Can we stay here together? 撮影費はなんだかんだでほぼサイトが埋まっていて、秘密の場所感は薄まってしまいましたが、こちらそんなキャンプ場です。暑くてキャンプに行くのもなーって時に思い出してください。 Forever, forever, forever. ではそろそろ寝るとします。今晩は自然のエアコンと川音 BGM で眠れそうです。 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. おはようございます。入川夕暮れキャンプ場、また遊びに来ます。撤収します。ご視聴ありがとうございます。これからも埼玉県のキャンプ場を中心に紹介できたらと思っています。どうぞチャンネル登録してお待ちください。では、良い週末を。